jakby co dziwne bugi w Minecrafcie. Teraz nam się ukażą. Na górze, tak. No i co z tego? Mam tylko piesek przy sobie. Aha, dobra. No i na tyle chciałem pokazać w tym odcinku krótkim. Oluję, nie widzę. Chciałem pokazać tylko glitcha w Minecrafcie i to by było na tyle.